Silipa to Sarge bigay nagpaalot. Naka to si dagoyan ni Sarge karon. Hop. Tang. Sarge. Oh, yo Sarge, paalot Sarge bay. Nigaong kayo ba? Ah, tamok. Ayo ala Sarge. Oh, minghoy man oh. Balot si Sarge, si duty na ni ugma. Huwag nagbuhay ni Sarge eh. Likoon ka may be. Oops. Yawa, nagdagbuhay eh. Dagbuhay ni Sarge. Yawa Sarge ba eh. Nagtubig oh. Guwapo gid Sarge. Duty na ugma. Ito na. Uwira gini si Sarge eh. Sarge! Ah, seryoso kayo. Ikaw ng kuan. Na, taluwa ginagupit. Kay, magyoyo na si Sarge. Huwag na ako ng Sarge eh. Dagoy na Sarge. Ito sa likod ko ay. Wala. Finish na. Gwapo na si Sarge. Gwapo na. Gwapo na. Kauyab na ni Glocky. Ay! Kauyab na Glocky do. Sarge. Taghoy na si Kuanan ni Sarge, si Ronald ug si Adolfo. Taghoy na si Mua. Ronald ng Magapo, mutaghoy si Mua, ug si Dindo ng Magapo.